Korwa korwa gesieri, otagete gosoka otagete agasoa gonsuguma. Nario bono riria agonsuguma omoro oria abwate, o- okambwata, okambwata ase okoboko, obwoge boria bwa omoro. Egasi nare gokokunete. Bwankunete ase ake iga iga rende amanyinga agasoa gokora ki? Korwa. Omwana oyo omwabo ekero achia korigereria, akarora amanyinga, nario asoa komotebia mara aye. Nabo ogokora iga, onye okong'akera ase esimi gwateba mama abwate amagoso, rero gaki narorire live live, eh, omoibori na omoibori. Basi agachia koigwa agatira agasoka buna gochia ase enyomba eye rogoro aa, agasoka gochia rikori, akaoga agatirimboka akagenda. Bono okogenda kwaye inche nkorwa abwo nkaenda gochia nyagetari etago, nkagenda rende ase abwo sana ase naigwete okoboko bobe, nkaenda ngochia konyora amariogo.